Zühre Utagulova, Башкортмын. Башкорт милләтеннән, бар шәҗәрәм, ыраным, кысагында бәүелтә, әсәй Башкортстаным. Кылагымда иркәләй кумыз, курай моңдары, Салават улы булган, мин бит Башкортстанлы. Ил тарихын һөйләгән, сәсәнемә баш иям. Кандар куеп яуланган, тормыш кадерен беләм. Һыуда йөзгән балыктай, күктә ускан коштардай, азат тоям үземне, Курсалай Башкортстан. Тараткан ил халкымның дандарын бөтә илгә. Рәхмәт кенә укыйбыз Әхмәт Зәкиевезгә. Куәтле илкәгенәм, батыр улдары менән, яуда еңелү белмәс, улдарына баш иям. Яу көрәшен тиңләгән, Һабантуй бәйгеһенә, Черкесте еңгән алдар һәр кемдең йөрәгендә. Куәтле илкәгенәм, күркәм кызлары менән, Һадиянең ыргызы йөзебезгә тап килгән. Кыр болыным, тауҙарым, йылғаларым күп минең, үҙемдәй ғорур тауҙар, ҡалҡҡандай һаҡлай күгем. Башҡорт милләтенәнмен, бар хуплы туған телем, яҡты итә көнөмдө Башҡорт тигән исемем.